Hey. Celle-là, on a perdu. So nice hier. Woehoe! Oh, ik had bijna hetzelfde voor. Ja. Woehoe! Moet zien jongens. Kom aan Fabien. Woehoe. Oei oei oei. C'est par là, c'est par là, c'est par là. Ah ja, het pont. Ja, moi je prends le pont. Je pense à marge, hein? Ja. Nice, nice. Hop, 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 hop. Ah, hey, tu as besoin de passer ici, hein? Ça marche pas par là, hein? A video of the last seconds of my wheel. Ja. Tu as peur, monsieur? No, you're not gonna ride, no. No, don't do it. Because of the little, le petit pièce là. Doe normaal, jongen. Doe normaal. Verboden zwommen. Hè? Verboden zwommen. Ja. Dat maakt lang niet. Ja. Ja, je kunt misschien nog iets zien. Dat water dat kookt direct als er zo'n batterij in valt, zo van die grote. En alle visjes doet ik als de vijver. Nee, je kunt hier rond daar in Briegracht. Als je maar aan je hand vat je nog, dus het is niet moeilijk hè. Wie gaat er Ludovic helpen? Wie gaat er Ludovic helpen? Ja, ja. Hop, hop, hop. Ja. En nu nog de Michel. Michel, het is rechteur hè. En opletten met je been van achter tegen je wiel duwen, hè, want anders gaat je slippen. Hup. Ja. Ja, en waar is Bruno? En jij? Hey Bruno, c'est par ici, hein? Ça marche pas par là, hein? Ça marche pas, hein? Non, non, tu as besoin de passer ici. Ja, je vais t'aider. Mais tu rêves votre plan maintenant, hein? Tu es trop tard. Le bateau est parti. Ja, gaat de melpen gaan? Ja, doe dat voor alle zekerheid. Nu de Bruno nog zijn. Pas op, hè, per your horse, hè, Bruno. Tranquil, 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 tranquil. Ze wibbel, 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 wibbel met dat wiel. Oké. Teambuilding. Hopla.
Oei. Ja, we're wrong. We had Go, go, go. No, that's a marspa. Yeah, I don't think it will work. Maybe we can go across there. I hope so. Maybe we can go over here. Fuck jongen. Houd over 40 meter rechts aan op pad. Ja, oké. Hup, hupla. I did it riding, huh? Why? Ja, doe echt normal, ja. Before they know that sweet pickup. Hey, maintenant j'ai vu, ça marche par là aussi. Hein. Hey, maintenant j'ai vu, ça marche par là aussi. Wrong way. Wow! Nice! Woep woep! Deze weg 850 meter. Wow! Echt schoon hier jongens.